1 сентябрь белем көнендә Тамыр телеканалы үзенең тоғры тамашачыларын кулландырды. Аксаков исемендәге мәдәният һәм ял баксаһында ҙур байрам оештырды. Тамашачылар Тамырдың концерттарын күптән һағынған. Байрамға шат йылмайған укытсылар, ата-әсәләр ашҡынып килеп еткән. Сәхнәнән яңғыраған моңлы йырҙарға, дәртле бейеүҙәргә ҡушылып ултырҙылар улар. Тамыр ансамбле йондоҙҙары ла оҫтарған. Бындай сығыштар улар өсөн шатлык ҡына. Был байрамда беҙ Тамыр студияһы менән йырлайбыҙ һәм бейебеҙ. Беҙ был концертҡа йәйҙең һуңғы көндәренән әҙерләнә башланыҡ. Был көндө беҙ бик көтөп алдыҡ. Байрамда шулай уҡ Тамырҙың тоғро дуҫтары, Өфө ҡалаһының башҡорт гимназия, лицейҙары ла сығыш яһаны. Бұл байрамға 36-нчы мәктәптән килдем, күгәрсен бейеү менән. Бик күңелле монда. Байрам ваҡытында социаль селтәрҙәрҙә үткәрелгән АЛҒА УҠЫРҒА бәйгеһендә йомғаҡ яһалды. Алып барыусыларыбыҙ Гөлгөнә менән Илнас тамашасылар алдында һәр ҡатнашысының исемен яҙып, һауытҡа төшөрҙөләр. Байрамға килгән дуҫтарыбыҙ араһынан балалар сығып, еңеүселәрҙең исемдәрен билдәләне. Һәм төп бүләк 5000 һум аҡсаны Өфө ҡалаһынан Камила Мансурова отто. Тамыр телеканал яҡшы конкурс үткәрҙе. Мин еңдем 5000 аҡса. Мин еңгә бик шатмын. 1000 аҡсаға күп тәмлекәсләр алам. Ошо конкурста үткәргән өсөн ҙур рәхмәт. Әйҙә беҙҙең менән АЛҒА УҠЫРҒА тип орын һалды Тамыр телеканалы. Яңа уҡыу йылында барлыҡ уҡыусыларға ҙур уңыштар, яҡшы баһалар, шатлыҡлы көндәр генә теләйбеҙ. Бына ошолай күңелле үтте ул белем көнөнә арналған байрам. Һәр дуҫыбыҙ был осрашыуҙан йылы тәьҫораттар, яҡшы кәйеф һәм дәрт алып ҡайтҡандыр тип ышанабыҙ. Азалия Хөсәйнова, Нурислам Хайриев, Тау-тау хәбәр өсөн.